jotonon khulumka jotono khapangni hamjangma tai jotono khulumung yafaru jotono lamsuko sikra live 3 channel nor display khorsa brino nugima khana amo ke wechini MDC Padma Tripura ni Sajwk abake Kaka Padma Tripura ni Sajwk tabuktam kahanba Kaka Padma Tripura bini Facebook post khlai saka tini phung noita jorani simno bini Sajwk aba bini bosajeno naitugui manliya bo jaga thangka biang kemaka sabonor thang tongikya amo kunu saimanliya amoni bagino MDC Padma Tripura abake Kaka Padma Tripura Facebook ko post khlai saka bini Sajwk aba bosajeno ke aba khorchase nugui tong hake bini phone number rejak tongo 6909960055 on number contact khlai sahorti ne Kaka Padma Tripura joto lukono koikya hinkai wansuk jane kole amase bini Sajwk amse kotoma angkha sikili sokini tongka amsuk sikili kotoma se bo jaga thangka borok kemaka sabonor tong tongikya amkuno saimanliya abe bini ama babono kuno sahorliya amno bagani je bufa hanjane Kaka Padma Tripura social media Facebook phaye joto lukono konya nakha hinkai amse kotoma bori sikilile bo jaga kemai makha sabonor thang tongikya eba bini hamjama chalane aro thangka haikaba bini dole arta berai tongikya ama isemu tabu kebama jagano kasi tongkha te kebama lukono jatere jat kok sai tongmani bo nukjakha te bini Sajwk kemamano tino chini Kaka Padma Tripura police station case tare khariya aboto saimanya ko amano tino tabu kebama lukoto sai tongo 24 घन्टा ni bisingo bini Sajwk eba bosajono manya kai police complaint khati FIR khati missing complaint khati hakino jatere jat salai tongkha te keba khaba bini dol yoro bernya thangkana hani saka te arun bisingo keba khaiba alka jagarok se hamjama chalarok se thangkana haikaba keba khorcha se se kidnap khaise kana buibai se mungsa hamya saya khai saito berai tonjaka khibir jaka ama hakino jatere jarka saito mani nukjaka mani kokta phiaba koboitamo asoltamo bisini kokta tapu jorte kuno kahamge sia saimanyako lukuni jatere jat kok sama bisingte abake lukuni ama hai kok khanama bisingte no nokni buma buha taku bukubo bilakeno wana laijak borni Sajwk bo jaga thangka sabnor tongtongikya mungsabo saimanliya te nokni borbo onek baro kol khai tongo kol khebono kanek engya eba kanek khraimanya bini Sajwk ro kokma sai angi tonghota kokma sakanka to bini Sajwk bo jaga thang sabnoro hujagi tongkha tama problem engi kasai tongkha amo joto sikamo sema kamo phiaba bini Sajwk ro kol khaibo je nokni bufa hanjane Kaka Padma Tripura kaham hame kuno saimanliya nai eba kokma salena amoni bagin bo tini nijini Facebook peso eba ke Facebook ID ni bkhaktinio joto lukono help joba sanka tini phung noita ni simi ane Sajwk Kwmai Thangmani bo jaga tongikya biang kemaka sabonor tongkha ang saimanliya je nugui tona kisa bini phone number call khajini number banyo reurika chini MDC Padma Tripura hekaba Kaka Padma Tripura te chimo belaino wanawo amse biri sikile kotoma kha sijakse kemau tongmano kaba te jamo sasane tongsiba so chini tara baitole mana song norle tamo wansuk chini MDC Padma Tripura eba keba Kaka Padma Tripura ni Sajwk bo jaga thangka biang kema khana sabnor tong tongikhana norok tamo wansuk norni bekani kobo komenge sana tapuri te bini Sajwk no nugui tongkhake display nugui tongni bini Sajwk no nugui tongkhake norok Kaka Padma Tripura no call ke shahor laiti bini number ke 6909960055 on number call ke shahor lake belekhen sanai nokni buma bu phatako bu belene wana laijak borin Sajwk amse sikle kotoma bo jaga thanga biang kemaka hanai te norok jodi Kaka Padma Tripura ni o problem eba bini cost no bujima khake o bidino share kadi khorsa borok kemai tongkhaba bini Sajwk kemai tongjamani ba belekhen wana cinta ange dukho cost ung tongkhana bo tabuk lukoni besang kok saimanya eba sapaibono khorsa bu phangma bage nijini besan bage to tam khlaimya tongba hedeba angkai nijini besa kemai tongkhaba bobo belekhen tension cinta pressure bung tongkhana biang thangka bor tongkam haingenyo te norok jodi Kaka Padma Tripura ni o dukho kosa bini feelings no bujima khangke o video no share karti ni kaisa share khaima bai chine Kaka Padma Tripura ni Sajwk bo mani manana nei jeng khabisang wansuta nemo share khai buibe share khai ka je nuknai to khorsa to sahonai te je o Kaka Padma Tripura ni Sajwk bo chini video nai nugui tong hakaba bini babu bai dati phaba contact khai haikaba nok bor contact ke kam he kok saladi je bo bini dole aro se tongi tongo haikaba bini alka mungsa program jaga se ma tongsho je kun ja kasai tonga ama hai kam he kok sa ho kan kai to englai khemo phiaba
je sajwk hinjanai bo sajwk hinjanai bo nokni buphano bumano nok taku bukuno kebokuno sahorliana amoni bagino je bupa bo social media phaino rina nangtangka abagino sawo je nokni sajwk hinjanai o kaka Padma Tripura ni bo sajwk china video phan nugui tong hakeba nokni borbai kam he kok sawi pailadi tangi hingke nokni okra borok belekhen wana cinta anglaijak kahamdang thoka hamirang thoka amna tunyo cinta nanggi tomono hekaba mungsa step kotorbo nahari manu abagino sawo যদি ভিডিও নগৈ তংখাবা নকনি তাকো বকো খাইবা নকনি অকরা বড় কক সাই পাইলেদি এবা কাহাম হামিকা হামিয়া সাউদিতা অবনি চিনি কয়মু